Уӕ хорз ӕмӕ алы хатт дӕр хорз хабӕрттӕ цӕуӕд. Ныртӕккӕ мах стӕм телеуынынады сӕйраг студийы ӕмӕ проект Зонды зилахарӕн йӕ ӕртыккаг туры фыццаг хайы. Хауӕнтӕ. Ис ма нӕм аст командӕ, уыдонӕй абон мӕнӕ ацы сценӕмӕ рахиздзӕн цыппар. Ерысы фӕстиуӕгӕн дарддӕр хизы ӕртӕ командӕ. Ӕртыккаг туры командӕтӕй дыууӕ нал хо, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иу. Ӕвӕццӕгӕн уӕ алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис. Афтӕ нӕ Уӕдӕ базонӕм, абон йӕ тых чи фӕлвардзӕн, уыцы командӕты. Уыдон та нын сты Хъуыбадытӕ, Фарн, Зондабитӕ ӕмӕ Алӕгатӕ. Фыццаг уал сӕ тыхтӕ фӕлварынц Хъуыбадытӕ ӕмӕ Фарн. Ӕмдзӕхт сын кӕнӕм. Абон рахиз фарс сты Хъуыбадытӕ, галифарс та Фарн. Хъуыбадытӕ сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъола, Фарн та Альбионӕй. Уӕ дыууӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын ӕмӕ райдайӕм. Ӕртыккаг туры фыццаг раунды стӕм. Тема Стыр Фыдыбӕстон хӕст. Фыццаг раунды фӕтк форстӕн чи тохтар ӕмӕ ростдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕнис. Уӕдӕ ӕркӕнӕм диссаджы хъайтарты кой. Ныфс мӕ ис, иуылдӕр сӕ кӕй базондзыстут. Уӕдӕ тынг хорз ӕмӕ ацыдыстӕм нӕ фыццаг фарст. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ирӕттӕй иу сфӕлхатт кодта Александр Матросовы хъӕбатырдзинад. Уымӕн дӕр йӕ ном Александр хуынд. Советон Цӕдисы хъайтары ном райсынмӕ ӕвдыст дӕр ӕрцыд. Советон Цӕдисы хъайтары ном ын лӕвӕрд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр 1900 фыццӕгӕм азы чи уыд, уыцы хъайтар. Рӕстӕг ацыдис. Уый Александр Калоев. Калоев. Калоты Александр. Базыдта Балцӕуы Хъуыбадатӕм. Калоты Александр уый 43-ӕм азы фӕндзӕм ноябры ныххауд ӕхсгӕ сармадзаныл. Уый фӕрцы сӕ къордӕн бантыст знаджы дзуттӕй ӕртӕ спырх кӕнын. Дыууӕ дӕр Александртӕ, дыууӕ дӕр равдыстой сӕ хъӕбатырдзинад. 43-ӕм азы Дыууӕ фӕрцы дӕр знагӕн ныппырх кодтой ӕртӕ дзуты. Ирӕттӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ цалӕй систы? 34. 35. Базыдтай. 35-ӕй Ирыстон стыр хайбавӕрд бахаста сӕрибарадмӕ. Хӕсты кӕронмӕ бӕрӕг уыд, ирон адӕм сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ Советон Цӕдисы хъайтарты нымӕцы фыццаг бынат кӕй бацахстой, уый. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты нӕ адӕм бирӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, бирӕ систы Советон Цӕдисы хъайтартӕ дӕр. Фӕлӕ дзы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты рӕстӕг Советон Цӕдисы хъайтар фыццаг чи ссис? Остъаты Алексей. Сырхрухс. Куыды, куыды? Ирӕттӕй Стыр Фыдыбӕстон хӕсты фыццаг Советон Цӕдисы хъайтар ссис Милдзихты Хадзымурза. Балц цӕуы Хъуыбадытӕм. Уый та уыд 33-аздзыд хистӕр сержант Милдзыхты Хадзымырзӕ. 1942 азы сӕрмагонд хӕс Ӕххӕстгӕнгӕ знӕгты размӕбырст бафӕрӕзта 30 минут. Ӕрмӕст ирӕттӕй нӕу фыццаг Советон Цӕдисы хъайтар, фӕлӕ ма Цӕгат Кавказы хӕххон адӕмтӕй дӕр. Уӕдӕ тынг хорз адарддӕр кодтам нӕ проект Советон легендарон разӕсгарӕг. Сӕрмагонд нысаны ӕфсады бындурӕвӕрджытӕй иу. Испанийы Мидхӕсты рӕстӕг архайдта куыд макъедойнаг партизан. Йӕ фӕсномӕг уыд Александр Ксанти. Чи? Уӕд хъӕбатыр ирон чи уыд? Зӕгъут. Хаджи Умар Мамсуров. Мамсурати. Балцӕуы Альбионмӕ. Советон Цӕдисы хъайтар Мамсыраты Хадзы Умар, Олгинскаг, Нобелы премийы лауреат Эрнест Хемингуэйы романы сӕйраг хъайтартӕй дӕр ма иу у Хадзы Умар. Афтӕ хъуыди зӕгъын. Уӕдӕ хорз. Ныр та ацы раунды фӕндзӕм фарст рӕстӕгдӕр хӕццӕ Фыдыбӕстон хӕсты азты Ирыстоны цӕгат хай ссис стратегион бынат, ӕмӕ фарст дӕр уыимӕ баст у. 1942 азы немыцӕгтӕ бацахстой Мӕздӕг, Прохладный ӕмӕ Малдабег. Дарддӕр хъуамӕ систаиккой Владикавказ, знаг урӕд кӕм ӕрцыд. Немыцӕгты бон дарддӕр абырсын нал бацис. Ацы тох рамбулын тынг ахсджиаг уыд. Зӕгъут-ма. Эльхот. Баурӕдтой знаджы. Хорз уӕдӕ, балцӕг хъӕбӕлы тагъддӕр. Эльхоты дуӕртты цур знаг урӕд ӕрцыд. Зӕххы алкӕцы гӕппӕл дӕр цыд тынг мӕлӕтдзаг тох. Уыд психологон тох. Цӕгат Кавказ бацахсынӕн дзы хӕлд ӕрцыд Эдельвейсы план. Ацы раунды фарстытӕн фылдӕр чи сдзуапп кодта, уыдон та уыдысты хъӕбӕлатӕ. Ӕмдзӕгъд сын кӕнут. Ныр дыккаг раунды фӕтк дӕр бакӕсон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджытӕй иуыл командӕтӕ хъуамӕ ӕрдзурой 2 минутмӕ. Кӕмӕй райдайӕм? Чи у цӕттӕ, чи у ныфсджын? Райдай. Рӕстӕг бацыдис, ауагътам ӕй. Кобылты Сергей цӕуы Кобылты Сергей цӕуы хуыздӕр тӕхджытӕй сӕ иуыл, кӕд сӕ лӕвар ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Кобылты Сергей райгуырд 1915 азы 21 ноябры. Ахуыр астӕуккаг скъола ахуыр куы фӕци, уӕд йӕ ахуыр адарддӕр кодта Ростовы областы авиацион скъолайы. Уый фӕстӕ Цхинвалы цӕттӕ кодта авиационный клубы тӕхджыты. Кобылты Сергей йӕ фыццаг уӕлахиз райста 1945 азы. Знаджы хӕдтӕхӕг куы лӕууын кодта, уӕд. Уый фӕстӕ 1942 азы хӕцыд хӕцыд 182 авиацион полчъы. Тохы рӕстӕджы уыди тынг хъӕбатыр ӕмӕ кӕстӕрдӕр тӕхджытӕ сӕхи уымӕ барстой. Тынг стыр кадыл нымадтой йемӕ тохмӕ ацӕуын. Йӕ иуыл стырдӕр тох уыд 1943 азы 11 майы. Йӕхӕдӕг знаджы бомбӕкалынмӕ куынӕггӕнӕн хӕдтӕхджытӕ куы спырх кодта ӕмӕ йӕ дӕлбар 40 тӕхӕджы та 7 знаджы хӕдтӕхджыты, уӕд. Уӕлахизы бонмӕ Сергей ныппырх кодта знаджы хӕдтӕхджытӕй 22. Кобылты Сергей Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинад кӕй равдыста, уый фӕдыл ын лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Ӕмӕ ноджыдӕр ма хорзӕхджын ӕрцыд Ленины номыл сыгъзӕрин стъалыйы майданӕй. Сергей амард 1954 азы 17 июлы. Кобылты Сергейы номыл ис Цхинвалы дӕр ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр уынгтӕ. 40 секундон уагътой дӕ рӕстӕгӕй. Уӕдӕ хорз, тынг хорз. Райдаут, рӕстӕг ацыдис. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг йӕхи арӕхстджын ӕмӕ ӕхсарджын разамонӕгӕй чи равдыста, уыдонӕй иу уыд фыццаг инӕлар, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголы Республикӕйы адӕмы хъӕбатыр Чехословакийы горӕттӕ Брно ӕмӕ Братиславӕйы кадджын ӕмбӕстаг. Плиты Иссӕ 1936 азы ӕрвыст ӕрцыд Монголимӕ. 45 азы 45 азты рабӕрӕг сты йӕ хӕстон арӕхстдзинад ӕмӕ зонд. Йӕ хӕстон операциты равзӕрст Фенын кодта хсар ӕмӕ лӕгдзинад. Йӕ фыццаг ӕфсӕддон къахдзӕфтӕ райдыдта Фрунзейы номыл академийы. Ахуыр кодта алы ӕмӕ алы ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты. Хӕсты райдайӕны сӕ сарӕзта фӕндзӕм бӕхджын дивизи. Ацы дивизи кӕд хӕстон фӕлтӕрдзинад нӕ райста, уӕддӕр йӕ хӕс ӕххӕст кодта ӕнтыстджынӕй. Иссӕн характерон уыд знаджы фӕчъылдыммӕ хизын ӕмӕ знаджы ӕнӕнхъӕлӕджы ныццӕвын. Размӕбырсты рӕстӕджы Иссӕн сӕйрагдӕр уыд йӕ хӕстон цард бахъахъхъӕнын. Хӕст Иссӕ иу фронтӕй иннӕмӕ ӕппӕрста. Йӕ бирӕ архайдтыты тыххӕй 1444 азы радтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Дыккаг сыгъзӕрин стъолӕй майданӕй та хорзӕхджын ӕрцыд 45 азы. Карибы кризис куы райдыдта, уӕддӕр Иссӕ Карибмӕ ӕрцыд сакъадахмӕ ӕрвыст. Иссӕ уыд иунӕг адӕймаг, кӕцыйы бар уыдис ӕнӕбастӕй уӕлдӕр къухдариуӕгадӕй ядерон хотыхтӕй спайда кӕнын. Иссӕйы стыр зонд адӕймагдзинадыл дзурӕг у уый дӕр, ӕмӕ хӕсты фӕстӕ уыд Советон Цӕдисы ӕхсӕз ӕрсидты депутат. Иссӕ цардӕй ахицӕни 1979 азы. Рӕстӕгмӕ ныууагътай 6 секунд. Афтӕ нӕ уыди? 6 секунд цы ныууагътай? Уӕдӕ тынг хорз. Студи ӕмӕ хайадисджытӕ, хъӕлдзӕгдӕр ут. Ӕмдзӕхдӕр нӕ хъусын, ӕмӕ афтӕмӕй та абон ерыс финалы цыппӕрӕм хайыл цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн уӕ финалы цыппӕрӕм хаймӕ нӕ фӕнды ахизын. Афтӕ у? Нӕ фӕнды, нӕ. Бамбӕрстон ӕй. Уӕдӕ тынг хорз. Нӕ ерысы дарддӕр кӕнӕм. Царды бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ис, фӕлӕ йӕ фидауц аивад у. Ӕнӕ аивад цард ӕгъуыз ӕмӕ ӕвзӕр у. Ӕмӕ нӕ ӕртыккаг раунд дӕр аивадимӕ баст у ӕмӕ у. Чи зоны, ныр фӕхъӕлдзӕгдӕр уӕд фӕм. Уӕд ӕртыккаг раунды фӕтк. Минутмӕ командотӕй фарстӕн чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Фарстытӕ сты аивадимӕ баст ӕмӕ райдайӕм ирон чызджыты ӕнтыстытӕй. Куыд Советон Цӕдисы фыццаг сылгоймаг дирижер, афтӕ Гиннессы рекордмӕ хаст чи ӕрцыд? Уый уыдис Дудараты Вероникӕ. Дудараты Вероникӕ, уый фӕндзай азы фылдӕр фӕкуыста дунейы стырдӕр симфонион оркестртимӕ. Хуры системӕйӕ гыццыл планетӕйӕ иуыл фыццагдӕр ӕрцыд лӕвӕрд Вероникӕйӕн. Ирон зындгонд дирижертӕй авд аздзыдӕй музыкалон скъоламӕ кӕй нӕ райстой. Бафаудтой йӕ музыкамӕ, дам, ӕвзӕр дӕ. Чи уыдис, цӕмӕ лӕуд? Рӕстӕг ацыдис. Нӕлгоймаг или сылгоймаг? Уый хъуамӕ базоной. Валерий Гергиты Валерий. Балцӕуы Альбионмӕ. Уый та у дунейы иуыл зындгонддӕр ирон Гергиты Валерий. Музыкалон скъолайы ахуыргӕнӕгӕй бафаудта. Музыкӕйӕн дам нӕ дӕ, фӕлӕ дам футболӕн хорз дӕ. Уагӕр-ма музыкӕйы куы федтаид, уӕд та цы уыдаид? Ахӕм зындгонд гоймӕгтӕ цы адӕмӕн ис, уыдон ӕцӕгӕйдӕр размӕцыд адӕм сты. Ирыстон хъӕздыг у аивадӕй. Ныр та базонӕм, чи уыд фыццаг ирон профессионалон композитор. Фыццаг ирон профессионалон композитор уыд Галаты Борис. О, кӕцӕй Базыдта Уый та у Галаты Борис, ирон фольклор ӕмбырдгӕнӕг ӕмӕ иртасӕг, ныффыста нывӕфтыд фильм «Фатимайӕн йӕ музыкӕ». Кодта зонадон куыст дӕр. Уыдис тынг диссаджы адӕймаг. Спорты кой фӕкӕнӕм, фӕлӕ аивадӕй размӕцыд дӕр стӕм. Нӕ аивад стъалыйау ӕрттивы. Ирон сылгоймаг композиторӕй Гиннес рекордмӕ хаст чи ӕрцыд? Рӕстӕг ацыд. Хӕбӕлаты Зинаидӕ. Уый та нын у Хӕбӕлаты Зинаидӕ. Гиннесы рекорды чиныгмӕ хаст ӕрцыд куыд дунейы фыццаг сылгоймаг-композитор. Кӕцы ныффыста йӕ фылдӕр симфонитӕ. Зинаидӕ у Ирыстоны адӕмон артисткӕ ӕмӕ Советон Цӕдисы композитор. Симд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Кафгӕ дӕр ӕй арӕх кӕнынц, фӕлӕ куыд паддзахадон музыкалон коллектив, афтӕ симд кӕд сырӕзт? 1938 азы. Дзурынтӕй. 1936 азы. Базыдтой, ӕмӕ цӕуы Хъуыбадытӕм. Сим куыд паддзахадон музыкалон коллектив, афтӕ сырӕзт 1936 азы. Йӕ бындурвӕрӕг у Галаты Борис. Борис 14 азы къухдариуӕг кодта коллективыл. Ансамбль 1938 азы та ссис зард ӕмӕ кафты ансамбль. Ацы раунды фарстытӕн фылдӕр дзуапп кодтой Хъуыбадытӕ. Ӕрхӕццӕ нӕ цыппӕрӕм раунд. Ацы раунд та фӕивта. Абон хайадисджытӕ хъуамӕ нымӕцтӕ базонат иронау. Мӕ къухы ис сыфтӕ, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Ӕвзӕр. Ӕртыккаг уат. Кӕцы уат? Хайван у. Хайван у. Сохӕр. Кӕй фӕнды? Сохӕрытта. Сымах равзӕрстат ӕртыккаг. Афтӕ нӕ? 55. Фӕндзай фондз. 82. 102. 403. 403. 157. 155. 158. 2014. 2400. Ой, 209. цыппӕрдӕс. 200. 200 фараст. 929. Фарасада дыууын. Фараст. Форосада дыууын форос. 1774. 1774. 18. 18. 777. 878. Хъӕбӕдатӕ базыдтой аст. Уӕдӕ райдыдтам иннӕ сымах. 19. 11. 444. 443. Нӕ. 404. 220. 202. 93. 93. 3500. 3000. 500. 707. 78. 817. 817. 392. 392. 105. 105. 1000. 1000. No. Базыдтай, базыдтай. Дыууӕтӕ ӕрбазыдтой стгӕйттӕ. Цалынмӕ ацы организатортӕ нагӕй ницы ӕрхъуыды кодтой, уӕдмӕ фӕндзӕм родмӕ ӕркӕсӕм. Видеофор зындгонд гоймагӕй. Абон ӕм фарста дӕтдзӕн Дыгурон театры сӕйраг режиссер Джелаты Хъазбег. Ныр та бадзурӕм, кӕмӕй райдайӕм, уымӕй. Кӕмӕй райдайӕм? Сымахӕй равзарут видеофарст. Фыццаг. Фыццаг нӕм баиу кӕнут. Уӕ бон хорз! Нӕ паддзахадон драмон театры ӕвӕрд ӕрцыд спектакль, цыран куыдз йӕ цард радта йӕ хицауы тыххӕй. Зӕгъут-ма, куыд у уыцы спектаклӕн йӕ ном? Ӕндӕр ӕвдыстой, афтӕ нӕ, ӕндӕр ӕвдыстой. Иу хатт нӕ фӕлӕ цалдӕр хатт. Ӕнцон диссаг нӕу мӕ ма базонат, рӕстӕг фӕуд кӕны, иу минут йеддӕмӕ мын нал ис. Черная бурка. Сау нымӕт. Базыдтат ӕй. Пьесӕ у Сау нымӕт, йӕ автор у Хуыгаты Георгий. Ӕвӕрӕг режиссер та Джелыты Хъазбег. Бауынын кӕнут ӕртыккаг. Ирыстонӕй бирӕ зынгӕ адӕм рацыд. Рацыд дзы иу хӕдзарӕй дыууӕ стыр фыссӕгы. Фыд ӕмӕ фырт. Чи сты уыцы номдзыд гоймӕгтӕ? Гӕдиаты Секъа ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъ. Балцӕуы Хъуыбадытӕ. Зонды зилахар, алыварсон у. Фӕсивӕд сӕ ӕвдисынц сӕ курдиат, зонындзинад, афтӕ ма сӕ аивад дӕр. Ныр та аивадон ерыс райдыдта ӕмӕ зӕгъон, чи хизы сценӕмӕ. Ныр фарн Уӕрӕхдзинад равдисут, фенӕм ын ӕй. Хъуыбадытӕ сценӕ сымахмӕ лӕууы, уӕ хорзӕхӕй, равдисут цы зонут, уый. Мах, Хъуыбадытӕ, сӕрыстыр стӕм, кӕй исӕм хайад ахӕм диссаджы проект, куыд Зонды зилахар. Хъуыбады уарзта адӕмы, дуне. Хатти дунейыл фӕндыр цӕгъдгӕ. Нӕ скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр дунейы алы ӕмӕ алы бӕстӕты фӕллой кӕнынц, нӕ рох кӕн сӕ уарзон скъола ӕмӕ сӕ райгуырӕн Ирыстон. Лӕмбынӕг нӕм сӕ хъус дарынц. Бакӕсӕм дзы иумӕ. Ӕз дӕн Пухаты Динӕ, цӕрын Голландияйы. Дӕн ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы рауагъдон. Тынг цымыдисӕй мӕ хъус дарын Ирыстоны цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Кӕсын проект Зонды зилахармӕ. Диссаджы проект у. Фӕцин кӕнын, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕ хъуыдытӕ куыд хорз дзурынц, ууыл. Куыд хорз зонынц ирон адӕмы истори. Алыварсонӕй дӕр куыд цӕттӕ сты. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ куыд активон сты, уый. Ӕз сӕрыстыр дӕн ме скъолайӕ, мӕ ахуыргӕнджытӕй, ирон кӕй дӕн, уымӕй. Стыр бузныг зӕгъын ацы диссаджы проект чи рхъуыды кодта, уыдонӕн. Ӕнӕкӕрон бузныг ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Фыццаг къорды ерыс кодтой Хъуыбадытӕ ӕмӕ Фарн. Федтам уыдон арӕхстдзинад ныртӕккӕ ерысмӕ хъуамӕ рахиза дыккаг къорд. Уым та сты Алӕгатӕ ӕмӕ Зондабитӕ. Рахиз фарс сты Алӕгатӕ. Уыдон сты нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Галифарс лӕууынц Зондабитӕ нӕ горӕты фӕндзӕм скъолайӕ. Ныфс мӕ ис, дыууӕ командӕ дӕр цы нӕмттӕ равзӕрстой, уымӕ гӕсгӕ кӕй архайдзысты. Ӕцӕг мын диссаджы нӕмттӕ ис. Уый, уый. Фӕлӕ мӕн студимӕ ис ныр. Ӕмӕ сӕ фӕрсун. Зондабитӕ зонды хицӕуттӕ. Нартӕ Алӕгатӕн дӕр сӕ зонд диссаг уыд. Ӕмӕ адон афтӕмӕй куыд ерыс кӕндзысты? Нортӕн-иу сӕ куывдтӕ къуыритӕ ахастой ӕмӕ мыййаг адон дӕр сӕ ерыс къуыримӕ куы ахӕссой. Нӕхи фӕфидар кӕнӕм ӕмӕ райдайӕм. Тъемо, сымахӕн дӕр у Фыдыбӕстӕон хӕст. Уымӕ гӕсгӕ зонут. Фыццаг раунды фӕтк фарстӕн чи тагъддӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты бӕхджын кавалерийӕ Советон Цӕдисы хъайтар чи ссис? Уӕд сӕ кадр хауд ӕрмӕстдӕр иу иронмӕ, ӕндӕр никӕмӕ. Охтом рӕстӕг. Дзӕбӕх хъуыды кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын нӕу. Зын у. Иссӕ Плиев. Плиты Иссӕ. Постая. Уӕдӕ тынг курс. Инӕлар Плиты Иссӕ. Дыууӕ хатты Советон Цӕдисы хъайтар. Бӕхджын кавалерийӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм кады аккаг уыдис Иссӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты архайджытӕй ирӕттӕй. Иуыл фӕстагмӕ дӕр чи ссис хъайтар. Советон Цӕдисы хъайтар. Александр Коболты. Коболов Александр. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты архайджытӕй, ирӕттӕй, иуыл фӕстагмӕ дӕр Советон Цӕдисы хъайтар чи ссис? Чи ссис? Калойты Александр. Базыдтон. Советон Цӕдисы хъайтар райсынмӕ Бавдыст ӕрцыд 43-ӕм азы, фӕлӕ йын уӕд нӕ радтой. Александр Советон Цӕдисы хъайтарыл нымад ӕрцыд йӕ мӕлӕты фӕстӕ 1995 азы. Немыцӕгтӕ Эльхоты карз ныхмӕлӕудыл куы сӕмбӕлдысты, уӕд бамбӕрстой, Эдельвейсы пълан ӕнцон сӕххӕст кӕнӕн кӕй нӕу. Уӕд сӕ пълан фӕивтой Владикавказмӕ. Систой Дзуарыхъӕу, Саниба, Майрӕмадаг, бацахстой Джызӕл дӕр, вермахты ӕфсад ӕрхъулӕй кӕм бахауд, рӕстӕг ацыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ бамбӕрстат, зӕгъут-ма, Уыцы хъӕутӕ систой. Зӕгъай. Цыма Алагиры. Нӕ. Джызӕлы хъӕу. Базыдтатӕй балцӕуы Зондабитӕм. Джызӕлы. Немыцӕгтӕ сӕ тыхтӕ сӕмбырд кодтой ӕмӕ хъомӕ ныццавтаиккой Владикавказ, фӕлӕ Сырх ӕфсады ӕрхъулайы бахаудтой. Историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы немыцӕгтӕ саст ӕрцыдысты ацы тохы. Ирыстоны цӕгат хай ӕнӕхъӕнӕй вермахты ӕфсадӕй сӕрибаргонд кӕд ӕрцыд? Дыууӕнӕстӕм. 1942 азы дыууӕнӕстӕм июлы. 1942 азы дыууӕнӕстӕм сентябры. Дзӕбӕх Дыууӕнӕстӕм сентябры 1942 азы. Ацтӕккӕ нӕ загътой, уӕд аз Алӕгатӕ ма сын загътон, нӕ. 1962 азы дыууӕнӕстӕм 43 азы. Адӕмы хостой. Дыууӕнӕстӕм сентябры. Мацалдзу, мацалдзу. 1943 азы январы. 1943 азы январы райдианы Ирыстон сӕрибаргонд ӕрцыд немыцӕгтӕй. Уӕдӕ балцӕуы зондабитӕм. Ис мӕнӕм иу фарст, уый та баст у Ирыстоны хъӕбатыр чызджытимӕ баст. Уыдон архайдтой фронты алы рӕтты. Ӕвдыстой нахуыр хъӕбатырдзинӕдтӕ ӕмӕ дзы ныртӕккӕ сӕ иуы кой ракӕндзыстӕм. Уӕдӕ чи уыд фыццаг ирон сылгоймаг тӕхӕг? Немыцӕгтӕ йын сӕхӕдӕг дӕр тынг аргъ кодтой. Рӕстӕг ацыд. Зӕгъут ӕй. Дауыраты Иулитъа. Илитъа. Дауыраты Илитъа. Дауыраты Илитъа. Базыдтой йӕ балца Алӕгатӕ. Дауыраты Илитъа. Йӕ фӕсномыг уыд Дика. Йӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ ныл нымадӕр легендӕтӕ цӕуы. Илитӕн йӕ чындзӕхсӕв хъуамӕ уыдаид 45 азы дыууын дыккӕгӕм июны тӕхӕг Саламты Харитъонимӕ. Фӕлӕ хӕст райдыдта, уӕд Харитъон загъта, чындзӕхсӕв уыдзӕнис фӕст хӕст. Ӕмӕ ацыд фронтмӕ. Ацыд. Уӕд ацы балцӕуы Олӕготӕм ӕмӕ адарддӕр кӕнӕм нӕ проект. Фыццаг раунд уал разӕй зондабитӕ. Уӕдӕ ӕнтыст кӕй хъӕуы, уый та уӕндонӕй дӕр архайдзӕн. Кӕннод уӕ бынат исчи бацахсдзӕнис мӕ уыдзӕнис. Ныр та дыккаг раунды фӕтк. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджытӕй иуыл командӕтӕй хъуамӕ ӕрдзура дыууӕ минутмӕ. Чи уӕ у цӕттӕ? Махӕг радзурдзынӕн. Зундабитӕ. Зундабитӕ райдаут. Цоциты Уасил уыд легендарон тӕхӕг. Уый стыр тас ӕфтыдта знагыл. Хӕсты рӕстӕджы Уасил сарӕзта 148 ратахты ӕмӕ иу алы хатт дӕр дӕрӕн кодта знаджы техникӕ. Уасил-иу уӕлдӕфмӕ куы стахти, уӕд-иу немыцаг радиойы диктор сонт хъӕлӕсӕй хъӕр кодта: «Ахтунг, Ахтунг, Цоцийы фырт уӕлдӕфы!» Цоциты Уасил райгуырди Хуссар Ирыстоны Ортъеуы хъӕуы 1917 азы. Каст фӕци Батайскы тӕхджыты скъола ӕмӕ рарвыстой Сталиниры аэроклубмӕ тӕхӕг-инструкторӕй. Уасилы къухдариуӕджы бын 62 хӕххон лӕппуйы 34 азы дӕргъы базыдтой Сталиниры аэроклубы тӕхӕн иттӕг хорз аивад. Фыдыбӕстон хӕсты райдайӕны Уасил ацыди Мӕскуымӕ ӕфсӕддон-уӕлдӕфон академимӕ ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ уым хӕст ӕрӕййӕфта ӕмӕ йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ ацыдис фронтмӕ. Цоцийы фырт йӕ штурмгӕнӕгыл ацыд хӕстон фӕндаг Сталининградӕй суанг Берлинмӕ. Хайад иста Таганрогы, Харьков ӕмӕ Донбассы сӕрыл тохтыл. 1942 азы 12 декабры Уасил райста йӕ фыццаг хӕстон хорзӕх. Уый уыд Сырх Тырысайы орден. Уый фӕстӕ та райста Александр Невскийы орден ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ордентӕ ӕмӕ майдантӕ. 1943 азмӕ Уасил сарӕзта 100 хӕстон ратахты, скуынӕг кодта авд бомбӕзгъалӕджы ӕмӕ бирӕнымӕц фашистты. 1943 азмӕ фыццаг ноябры указмӕ гӕсгӕ хистӕр лейтенантӕн Цоциты Василийӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары кадджын ном. 1947 азы ног хӕдтӕхӕг фӕлваргӕ Цоциты Уасил фӕмард. Йӕ кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Цхинвалы иу уынгӕн ӕмӕ нӕ горӕты дӕсӕм астӕуккаг скъолайӕн. Дӕ рӕстӕг ӕмӕ ныууагътой 10 секунды. Рӕстӕг ацыдис. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты йе стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ирон лӕджы кад бӕрзонд чи систа, уыдонӕй иу уыд Остъаты Алекси. Царды зындзинӕдтӕ иуты сӕтгӕ бакӕнынц, иннӕты хсидгӕ. Алекси сидзӕрӕй раджы баззад. Йӕхицӕн равзӕрста иуыл зындӕр цардвӕндаг. Йӕ бӕллиц уыд тӕхӕг суӕвын. Йӕ нысан йӕ къухы бафтыд. 1933 азы Алексийӕн ӕнтыстджынӕй каст фӕци ӕфсӕддон тӕхджыты скъола. 37 азы та сси уӕлдӕфон науы командир. 39 азы Алексийӕн лӕвӕрд Алекси арвыстой дард Хурскӕсӕнмӕ, куыд хуыздӕр тӕхӕг, афтӕ. Активон хайад иста уырыссаг-финаг хӕсты, уыд бомбӕзгъалӕг. Алексийӕн хӕслӕвӕрд уыд знаджы фӕсчъылдыммӕ батӕха ӕмӕ сын сӕ позицитӕ спырх кӕна. Уыцы хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ йӕ хӕдтӕхӕг 49 цӕфы фӕци. Йӕхицӕн дӕр йӕ къах уӕззау цӕф фӕцис. Тӕссаг ын уыд ӕрхауынӕй. Фӕлӕ фӕлтӕрд тӕхӕг ахӕм уавӕры знаджы фӕсчъылдымӕй рахызт. Уый фӕстиуӕгӕн хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары номӕй. Алекси у фыццаг ирон хъайтар, кӕцыйӕн лӕвӕрд ӕрцыд ахӕм кадджын ном. Госпиталӕй дӕр-иу рацыд ӕмӕ ӕххуыс кодта йӕ хӕдтӕхӕг цалцӕг кӕнынмӕ. Цалынмӕ хӕдтӕхӕг арӕзтадмӕ тахт ӕндӕртыл. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст Алексей ӕрыййӕфта дыууынӕстӕм авиацион полчъы командӕгӕнӕгӕй. Немыцаг ӕфсӕддон командӕгӕнӕнагӕн хӕслӕвӕрд уыд Мӕскуыйы Кремль ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг объекттӕ ныппырх кӕнын. Мӕскуыйы хъахъхъӕнынӕн сӕйраг командӕгӕнӕнад ӕрбакалдта ӕфсӕддон тыхтӕ. Уыдонимӕ уыд Алексийы полк дӕр. Уыдонӕн хӕсгонд ӕрцыд фӕстӕмӕ лидзӕг немыцӕгты дӕрӕн кӕнын, сӕ аэродромтӕ сыхалын. Уыцы хӕс ӕххӕстгӕнгӕ Алексийӕн йӕ хӕдтӕхӕг тынг бахъыгдард. Йӕ хӕлӕрттӕн фӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕной, йӕхӕдӕг та цӕф хӕдтӕхӕг ӕрбадын кӕныныл архайдта. Фӕлвӕрд тӕхӕгыл хӕдтӕхӕг сайдӕй разылд, ӕрбадынмӕ бирӕ нал хъуыд, афтӕ ӕрхауд, фӕмард, фӕлӕ йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдтӕй йӕ ном уӕлӕуыл ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззад. Тӕккӕ дӕр рӕстӕгмӕ фӕдӕ. Нӕ адӕмы хъӕбатырдзинӕдты легендӕтӕ ис саразӕн. Дзур ӕмӕ сыл дзур. Фӕлӕ мах нӕ ӕртыккаг раундмӕ ӕркӕсӕм. Ӕртыккаг раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй фарстытӕн, чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Фарстытӕ сты царды фидауц аивадимӕ баст. Уӕдӕ уал нӕ культурӕйы артдзӕстыл аныхас кӕнӕм. Нӕ паддзахадон драмон театр кӕй номыл у ӕмӕ кӕцы аз байгом, зӕгъут ма мын ӕвӕлӕготӕ. Байгом 1931 азы. Мӕ ныхасы Хетӕгкаты Къостайы ном. Азмын фыдзӕх. 1931 азы. Базыдтат ӕмӕ болцӕуы Хъӕбӕдатӕн. 1909 ӕртыккӕгӕм азы Андорӕйы гастролты рӕстӕг ӕрцыд цымыдисон цау. Ирон дирижер хуысгӕ уацмыс кӕронмӕ бакодта. Чи уыдис? Рӕстӕг ацыдис. Хуысгӕ уацмыс кӕронмӕ бакодта. Гергиты Валери. Сырхрухс. Джаттиты Азанбег. Дударты Вероника. Дӕ дзуапп уыдис ӕрдӕг. Ӕмбарыс ӕй? Мыггаг раст нӕ загътай. Дударты Вероника. Дудараты Вероника. О, афтӕ хорз у. Дудараты Вероника. Концерттӕй иу рӕстӕг тагъд архайгӕ дирижеры пультӕй рахауди. Цӕмӕй оркестр ма фӕтыхстаид ӕмӕ ӕрлӕууыдаид, уый тыххӕй куыд ӕрхауд, афтӕ йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Зарджытӕм хъусын алчидӕр уарзы, уӕлдайдӕр та рӕсугъд зарӕгмӕ. Стӕй ирон ӕвзаг тынг музыкалон у. Фарст цы зарӕгимӕ баст у, уый алчидӕр фехъуыста. Ирон популярон зарӕгмӕ Ирыстоны ныхӕстӕ чи ныффыста? Йӕ автор чи у? Зарӕгмӕ можно. Мӕ Ирыстон. Харебаты Тимур. Валерий. Галуанты Людмила ме заргӕ Харебаты Тимура кодта. Базтахай. Базыдтат ӕй, мӕ Ирыстоны ныхӕстӕ ныффыста. Ирыстоны адӕмон актрисӕ, поэтессӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Галуанты Людмила у Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат дӕр. Нӕ цыппӕрӕм фарст дӕр та зарӕгимӕ баст у. Адӕймагыл зарӕджы хуызӕн ницы ӕндавы. Зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕны ӕмӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр хайадисджытӕ хъӕлдзӕг уат. Уӕдӕ ныр базонӕм, ирон эстрадон зарӕджы бындурӕвӕрӕгыл нымад чи цӕуы рӕстӕг ацыдис. Феликс Цӕрикъати. Зонут ӕй, зондабитӕ. Ӕлборты Феликс. Уый та у Ирыстоны адӕмон артист, композитор Харебаты Тимур. Ирон аивады Нарты куывд ахсджиаг бынат ахсы. Чи у Нарты куывды автор ӕмӕ дзы цы ӕвдыст цӕуы? Зӕгъут-ма. Махарбег Туганты. Туганты. Туганты Махарбег. Цы ӕвдисы? Нартӕ-иу сӕ рӕстӕг куыд ӕрвыстой. Сосланы кафт. Нарты кафт нынныв кодта Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег. Эпосмӕ гӕсгӕ Нартӕн сӕ куывдӕй иу дӕр нӕ кафтӕй нӕ цыд. Хуыздӕр кафӕгыл нымады цыдис, фӕнджы кӕрӕтты чи фӕкафыдаид, мигӕнӕнтӕй ма цы фезмӕлынтӕй афтӕ. Ӕдзӕг куысси йӕ сӕрыл чи сӕвӕрдтаид ӕмӕ куыссийӕ иу ӕртах дӕр ма ӕркалдаид ӕмӕ ма куыссийы былтыл кафын дӕр йӕ бон кӕмӕн бауыдаид, уый. Махарбег йӕ нывы Нарты куывды ӕвдисы кафӕджы фӕлварӕн. Кафӕджы фӕлварӕн. Цыппӕрӕм раунды фӕтк. Командотӕй фылдӕр нымӕцтӕ чи базондзӕн иронау, сымахӕй райдыдта. 2008. 2008. 31. 31. 88. 68. 1916. 1916. 808. 68. 808. 632. 632. 632. 141. 141. 389. 389. 1888. 1888. 1888. 2011. 2011. 11. Аст дзырды базыдтат. Am 16. 300. 300. 222. 222. 440. Цуппур. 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 135. 135. 1819. 1800. 1800. 21. 21. 2. 70. 800. Ой, 8. 99. 99. 108. 108. 2024. 2024. Сымах дӕр базыдтат аст. Нымӕцтӕ дзурын зындӕр у, фӕлӕ зонды зилахары архайджытӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсынц. Федтат, куыд тынг архайдтой нымӕцтӕ базоныныл. Уӕдӕ нӕ абоны ерыс дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Чысыл фӕстӕдӕр бӕрӕг уыдзӕн сты финалмӕ цыппӕрӕм хаймӕ чи ахызт, уыцы командӕтӕ. Фӕлӕ уал уӕдмӕ рахизӕм фӕндзӕм раундмӕ. Видеофорзундгонд гуймагӕй сымах дӕр равзарут ӕмӕ видеофарстытӕ сымахмӕ дӕтты Джелыты Хъазбег, дыгурон театры режиссер. Фыццаг чи у? Хорз ӕз равзардзынӕн. Сымах. Байдыман кӕм дыккаг. Композитор Плиты Жаннӕ цал симфонийы ныффыста? Уӕ форс нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Зонут ӕй, уайтӕккӕ Олегота зӕгъдзысты ӕмӕ балахостой. Нӕ зонут, рӕстӕг фӕцис. Цы дамыцы? Дыууӕн. Зӕгъут ме Олегота. 17. Плиты Жанна ныффыста авд симфони ӕмӕ ӕртӕ балеты. Ныр нын цыппӕрӕм дӕр сиу кӕнут ӕмӕ уӕхионӕн дзуапп раттут. Нӕ паддзахадон драмон театры зындгонд актертӕй иу, кӕцы киноты хъазыд фыдгӕнджыты рольты. Театры сценӕйыл та йӕ иуылдӕр рольтӕ уыдысты комедион. Зӕгъут-ма, уыцы артистӕн йӕ ном куыд у? Гӕбӕраты Дауыт. Уый та уыд Ирыстоны адӕмон артист, театры ӕмӕ кинойы актер Гӕбӕраты Дауыт. Абон залы бады адӕймаг, кӕцыйы Ирыстоны алчидӕр хорз зоны. Милицияйы булкъон Гататы Лали. Дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ. Фӕлӕ дӕу фӕрсун. Лали, Ацы фӕсивӕдӕй никӕй базыдтай? Иу. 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 Чи у? Асы уый кӕсы. Ардыги, ардыги ӕви ӕмткӕй? Иуылдӕр. Адонӕй нӕ. Уӕдӕ чи? Зӕгъон ӕй. Ды. Ӕз. Ӕз та нӕм кӕд фӕуазӕг дӕн, хатыр бакӕ, фӕлӕ. Тӕрсгӕ ма кӕн. Сымах мӕм байхъусут. Ды нӕ фӕуазӕг дӕ, фӕлӕ уыдис проект кӕсыран мзӕвгӕтӕ форстой, уыдис зӕрд. Ӕнӕкӕрон хорз проект уыдис, ӕмӕ дӕ уым федтон. Ерын дын ӕй куы зӕгъон, дӕ фанаттӕн. Мадам райстон, мадам скъоламӕ ныццыдтӕн. Бадгӕ мын зын у. Скъоламӕ дӕм ныццыдтӕн ӕмӕ мӕм дӕ ныв дӕр и. Фӕнды мӕ зӕгъын, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг уын, асы проект чидӕриддӕр, вообще чидӕриддӕр ирон ӕвзагимӕ баст у, уый популяризаци ссӕуы ирон ӕвзаг фыццагдӕр ӕви уымӕй раздӕр ӕви ӕмӕ ӕппӕт сывӕллӕттӕ сты сӕйдӕр мидӕг архайынч. Уый тынг нӕмӕнгхъуыддаг у, уый тыххӕй мӕ сывӕллон сӕмӕйдӕр хъуамӕ уа йӕхи Шыдӕр хъуамӕ зона, шыдӕр хъуамӕ араза. Уынги бирӕ зондзинӕдтӕ нӕ райсдзӕнис, хъыгагӕн, ӕмӕ мын куы зӕгъын байдайон, ахуыр кӕнут, хъусут. Уӕ фӕрсыс дӕр уыйбӕрц диссӕгтӕ базыдтон абон. Шал банымадтой, шал хатты банымадтой, уал хатты фӕрӕдыдтӕн. Стыр бузныг уын. Бирӕ здӕртӕ базыдтон мӕхицӕн дӕр ӕмӕ мӕ фӕнды ноджы зӕгъын хӕуи, ӕмӕ ӕз куыд милицийы кусӕг ӕфтауӕччигӕн уынын ӕрмӕстдӕр медалӕн йӕ иннӕ фарс. Фӕлӕ ма йын уӕччигӕн ис, мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕндӕр фарс дӕр, хуыздӕр фарс дӕр. Ӕмӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕнӕмӕнг Мӕ фӕнды зӕгъын хӕуи ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы чидӕриддӕр ахуырдзинад райсат скъолайы, хӕуи уын баззайдзӕни уӕ сӕргӕ сӕрӕнбонтӕй фӕхӕсджыстут базовые знания, уырыссагау афтӕ хуыйнынц. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын уӕ ахуыргӕнджытӕн. Лена Борисовна ныууазали ӕмбырдӕй, мӕтӕй. Уый бӕрц Асы адӕм, ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдон Ирыстонӕн сты сӕ йӕ зӕрдӕтӕ, йӕ уд, уый тыххӕй мӕ ахуыр кӕнын, амонын чун. Ирон ӕвзаг рӕсугъд ӕвзаг у, рӕсугъд у, хъӕзныг у тынг. Ахуыр кӕнын ӕй хъӕуы. Уый адӕймаг йе взаг куы фесафа, уӕд уӕчигӕн нацио дӕр фесафджын ис, фӕлӕ та алцыдӕр абон у сымахыл баст. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕмӕ ашы проекттӕ фылдӕр хъомӕ уый мӕ афтӕ кӕсы, уый тыххӕй мӕ Юля ӕнӕмӕнгӕй дӕр Гриимӕ стыр-стыр куыст бакӕнын байдайынч. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг уын. Уый тыххӕй ӕмӕ иу хатыр ма зӕгъон, сывӕллӕттӕ сӕмӕйдӕр занят исты. Уый тынг вазыгджын у абоны бон уыцы хабар, ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уын стырдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕнтыстытӕ уа, цӕмӕй фылдӕр архайат ахӕм хорз проекты ӕмӕ мах дӕр сымахимӕ иумӕ иу фылдӕр стыртӕ базонӕм. Стыр бузныг уын иуылдӕр иумӕ. Бузныг дын, Лали. Уӕдӕ тынг хорз. Гататы Лалийы хъуыды дӕр базыдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Офтӕ нӕ, уӕлдайдӕр та мӕнӕн. Уӕдӕ тынг хорз. Ацы сценӕмӕ равдисынмӕ цыдӕр бацӕттӕ кодтат сымах. Уый ӕнӕмӕнг уыдис. Уӕдӕ хорз. Алӕгатӕ нырдӕм цӕимӕ фӕзӕг сты, фенӕм бон та уыдон сӕхи куыд равдисдзысты. Сценӕ ныр сымах уӕлӕготӕ. Нарты ӕртӕ мыггагӕй Алӕгатӕ уыдысты ӕппӕтӕй къаддӕр. О, фӕлӕ уыдысты Нартӕн зондамонӕг. Нӕ скъола-ахуырдзаутӕ дӕр Алӕгатау сты зондджын, ӕгъдауджын. Зӕххы кӕронӕй дӕр нын аргъ кӕнынц. Махӕн ӕмӕ проект Зонды зилахарӕн дӕр, уымӕ Австралийӕ. Уӕ хорз! Хатыр мын бакӕнут, ирон ӕвзаг нӕ ферох кодтон, фӕлӕ уырыссагау журчик. Меня зовут Инна Брюс, в девичестве Гигалаева, и я выпускница самой лучшей Цхинвальской шестой школы. Сейчас я живу, работаю и учусь в Австралии. Во-первых, позвольте мне выразить огромную благодарность всем моим учителям, и особенно Леоне Борисовне за их труд, терпение и силы, которые они вложили. Во-вторых, хотела бы сказать ученикам шестой школы, участвующим в замечательном проекте «Зонда Зилаха». Вы большие умницы и молодцы. Желаю вам удачи и побед. Уверена, что маленькие и большие победы сейчас закладывают фундамент ваших будущих свершений на благо нашей республики. И, конечно, низкий поклон тем, кто придумал этот замечательный проект. Спасибо, что даете возможность подрастающему поколению показать свои таланты. Успехов вам во всем! Мӕ уарзон скъола ды дӕ нӕртон, дӕтты цы цух ты махӕн зон. Мах иумӕ стӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм, нӕй дих кӕнӕн ӕфсымӕртӕн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зон нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, стӕм ӕфсымӕртӕ, стӕм ӕмзон. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зон нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, стӕм ӕфсымӕртӕ, стӕм ӕмзон. Ӕхсӕзӕм скъола уӕлахиз у, дӕ иудзинад махӕн нӕ кад. Мах иумӕ стӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм, нӕй дих кӕнӕн ӕфсымӕртӕн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зон нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, стӕм ӕфсымӕртӕ, стӕм ӕмзон. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зон нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, стӕм ӕфсымӕртӕ, стӕм ӕмзон. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зонд, нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ыстӕм ӕфсымӕртӕ, ыстӕм ӕмзонд. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ӕвдисӕм абон нӕ зонд, нӕ фарн. Зондабитӕ Хъуыбады фарн, ыстӕм ӕфсымӕртӕ, ыстӕм ӕмзонд. Абон зондабитӕн сӕ бон не ссис, хъыгагӕн, сӕ номер равдисын. Ӕмӕ гӕсгӕ командӕтыл дӕр мӕнӕ сценӕмӕ рахизут. Ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм. Сӕххӕст ис дарддӕр. Ныр рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ базонӕм, дарддӕр чи хизы, уыцы командӕты. Рахизут иуылдӕр сценӕмӕ, сценӕйыл лӕууынц, мӕ фарсмӕ ӕрлӕуут, мӕ фарсмӕ лӕууынц, студи сымах та сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнут. Уӕдӕ дарддӕр абон хизынц Олӕготӕ. Зундобитӕ. Ӕмӕ чи ахиздзӕнис мӕ сымахмӕ гӕсгӕ? Ома хорз, Хъӕбатыртӕ ахызтысты. Хъыгагӕн, абон афтӕ рацыд, ӕмӕ фарн ахауд проектӕй. Ныфс мӕ ис, дарддӕр цы командӕтӕ ахызтысты, дарддӕр уыдон сӕхи ноджы хуыздӕр кӕй равдисдзысты. Равдисдзыстут уӕхи хуыздӕры? Уе, уӕдӕ тынг хорз, мӕн дӕр ныфс ис, афтӕ кӕй уыдзӕнис. Тынг хъӕлдзӕг изӕр арвыстам, алкӕмӕн дӕр нӕ ӕхсызгон сты фӕсивӕды ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ та ног къуыри ӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ та фендзыстӕм ног ӕнтыстытӕ. Ныр та хӕрзӕхсӕв ӕмӕ ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ хуыцаубоны.